Helo bawb. Diolch am y gwahoddiad i siarad yn y digwyddiad heddiw i ddathlu i geinfed flwyddyn Gronfa Ddysgu Undebau Cymru. Mae'n ddrwg gen i na allaf fod gyda chi'n bersonol mewn digwyddiad mor arbennig. Yn 1999, cafodd y Gronfa Ddysgu a'i lansio i feithrin gallu o fewn y mudiad undebau mwyn annog unigolion a chyflogwyr i fenteisio i'r eithaf ar gyfleoedd dysgu. Gyda ychydig dros 1,000 o gynrychiolwyr dysgu'r undebau ledled Cymru, mae'ch gwaith chi bellach yn ran hanfodol ond cynnig sgiliau. Ers ei sefydlu, mae'r Gronfa wedi cefnogi pob math o ddysgu ac wedi mynd ati i annog cyflogwyr i ddefnyddio'r cymorth sydd ar gael i'r gweithlu. Ymhyrch anghenion allweddol prosiectau Gronfa Ddysgu, mae cynyddu sgiliau gweithlu Cymru drwy cefnogi gweithgareddwch ddysgu dan arweiniad undebau llafur. Hefyd, cynyddu lefelau sgiliau hanfodol a helpu i ddod dros rwystrau i ddysgu. Mae'n wych gweld pobl yn y gweithlu yn dysgu sgiliau digidol newydd hanfodol. Mae'n bwysig cofio y bydd dysgu cymryd hyn yn oed y camau llefelau bod amser yn helpu i symud ymlaen tuag at allu mewn camau'r newydd. Mae'r digwyddiad heddiw yn rhoi sylw i straeon a fydd yn siŵr o ysbrydoli sy'n brawf o beth ellir ei cyflawni pan fydd y Llywodraeth undebau a chyflogwyr yn cydweithio'n effeithiol. Bydd bil partneriaeth cymdeithasol Llywodraeth Cymru yn sicrhau bod llais undebau llafur yn gael ei clywed yn glir. Mae ein dull gweithredu yn gydnabod y rôl hollol pwysig y mae undebau llafur yn ei chwarae yn y Gymru fodern. Diolch i chi gyd am eich gwaith galed a'ch ymroddiad dros yr 20 mlynedd diwethaf. Heb othoch chi, ni fyddai'r rhaglen hon yn llwyddiant fel y mae heddiw ac fel y bydd heb os yn parhau i fod yn y dyfodol. Felly, benblwydd hapus i Gronfa Ddysgu Undebau Cymru. Rwy'n edrych ymlaen at weld y holl prosiectau newydd cyffroes yn ddatblygu yn y blynyddoedd nesaf. Diolch yn fawr i chi gyd.